rogard Kanal Austral, ou oir amoin ? Konmsa, li oir aou. Li oir amoin, li oir amoin osi dedan. Ou oir osi. Bin, lé bon, alor. Pa toultan, lé Lé bon. Bonjour. Bonjour. Avèk kisa nou lé la ? Bin, nou lé lasosiasion AEIAE, nou distribié lé koli alimantèr pou lé jan san zabri, pou lé pli démini. Zordi, nou fé larb de Noèl konm tou lé zan, nou lavé labitid de fèr. Ouais, ouais. Mé la, mintnan, avèk le protokol, i fo rèspèkté, i fé ke nou fé pi konm avan, nou lé oblizé doné, lé jan i pran, i repa. Ouais, ouais. Avan, i vien, i manz, i dans, i fé tout la fèt, in zourné. Dakor. É tout sa gratuitman, in ? Bin oui, bin, biensir, tout le monn lé bienvenu isi. Mé la, nou lé o Chaudron, la, in ? Oui. É o Chaudron, na vréman dé jan défavorizé. Ah, oui. Mé alé oir in ti kou madam la, in. Bokou, bokou. Ah, ou sé madam koman ? Vengatama. Oui. Ouais, Vengatama. Vengatama. Alor, néna vréman de moun défavorizé o Chaudron ? Très, très, de plus en plus. De plus en plus ? Ah oui. Ouais. Et je peux vous dire qu'actuellement, on avait l'habitude de donner cinq, six colis, 10 kilos, 10 kilos, colis par jour, mais ça augmente de jour en jour. D'accord. Et de plus que les gens ont des difficultés financièrement, le loyer et tout, et c'est pas évident. Ah, dakor, dakor, dakor. É a pé pré konbien de repa zot i sèrv konmsa zordi ? Bin la, zordi, nou la fé 300. 300 repa. 300 repa. Nou la fé dé meni, nou la fé poulé masalé. Oui. É nou la fé rougay sosis. Ouais, ouais. É de tout fason, kan zot i vien la, zot néna in ti sak lé plin, néna le désèr, néna le frui, néna ji de frui, néna in konpot, néna tout sak la. Ouais, ouais, ouais. É lé 300 va èt ékoulé zordi, sir ? Il y aura pas assez. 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 On a fait plus, hein. Ah, zot la fé in ti pé plis o ka ou, hein. On a fait au cas où, c'est ça. Ouais, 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 hein. É ki prépar sa, lé yèr ? Bin, nou mèm, nou lé bénévol. Hein, lé bénévol. Oui, dan le gran matin, pi fé, nou na touzour, na touzour, bon, bin, lasosiasion, konbien de bénévol konmsa zot i lé a pé pré ? Oh, bin, nou na kan mèm pa mal de bénévol, mé apré, une trentaine de bénévoles. Une trentaine ? Et il y a aussi les membres du bureau qui mettent la main à la pâte. Les membres du bureau, dakor, dakor, dakor. Ok, alor, hein. La, konm moin, souvan, nou la, parèy, lé manm du biro, zordi, nou la fé, konm dabitid, fé la kuizine. Nou vien la trè, trè to, nou fé la kuizine, épi la, lé terminé, la kuizine. Ah, dakor, alor. Sé in plézir, mi vé dir, kan nou voi, nou donn sa lé jan, lé jan lé kontan, zot i vien zot zourné, i fé bien manzé. É anou osi, i fé plézir anou. Ouais, ouais, ouais. Hein, hein. Une fois seulement par an ? Non, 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 non. Nou fé plizièr, nou, tou lé 2 moi, dizon, apré, i dépan la posibilité ke nou néna. Ouais, ouais. Parske lé pa évidan, nou, apré, fo dir, nou gingn pa tro sibvansion, mé sa i fé avèk lé moiyin du bor, sak nou néna. Ouais, ouais. Mé sinon, si lété posib, bin, tou lé moi nou fé. Ah, ouais, ouais. Mé la, na 2 moi nou la fé. Zot la in pé édé, zot la in pé édé ? Trè, trè rar, fo dir, trè, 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 trè. Dakor, trè rarman. Apré, nou éséy fé avèk sak nou néna, épi voilà. Dakor. Hein, hein. Lé bon, alor, ok. An tou ka, mèrsi bokou. Hein ? Bin, mèrsi azot. É nou souèt azot in bon 20 désanm. Bin, mèrsi. Hein, épi de joyeuses fêtes. Joyeuses fêtes, é kontinié konmsa, hein ? Ah oui, bin oui. Kontinié konmsa, alor, hein ? Bah, ça fait quand même, ça fait 22 ans qu'on dure, ça dure notre association. Ouais, ouais. Et j'espère que tant qu'on sera là, ça va continuer. D'accord, alors. Merci bien. Merci. Merci. Allez, au revoir.